õhtust! Mul on väga hea meel, et nii palju näidendisõpru on täna kogunenud siia. Seda oli aimata, kui Rakvere peal ringi käida, et neid on Rakveres nii palju. Aga täna me siis loeme ette Max Rootsmäe näidendi. Ja Max Rootsmäe ise on noor näitekirjanik ja temaga me vestleme pärast näidendi ettelugemist natuke pikemalt, kellel on huvi. Ja Max Rootsmäe ise loeb remarke siis autorina. Ja see ettelugemine ise kestab kuskil tunnikese, siis me jäämegi autoriga ise siia vestlema ja kellel on mingeid küsimusi või midagi huvitavaid tähelepanekuid autorile, siis kõik on teretulnud. Aga meie siis alustame ja et meil ladusamalt läheks siis ikka sama soovitus nagu ka teatris, et mobiiltelefonid võiks panna väikse režiimi peale. Ma sündisin koos päikesega. Tegelased, Isaac, eksinud noormees, loeb Rainer Elchi. Emily, tüdruk õigel ajal õiges kohas, loeb Silja Miks. Martin, Emily poiss, loeb Madis Määr. Paul, Emily korterikaaslane, loeb Urmas Lennuk. Chris, Emily korterikaaslane, loeb Märten Matsu. Opereeri minu südant. Ja sa leiad roosa taeva ja õunapuud. Mu parem koda lõhnab nagu Pariisi tänavad ja vasak lõhnab kui Edeni väravad. Lõika süda lahti ja kõik kõige tähtsamad asjad, mis said vihma all öeldud, tulevad välja. Ja enne, kui sa tagasi kokku umbled, siis peida tükike ennast sinna, et ta kiiremini paraneks. Kesköö. Laval on näha pimedat kööki ja on kuulda, kuidas keegi läheneb köögi tagumisele välisuksele. Asjade otsa koperdades jõuab see keegi ukseni. On kuulda, kuidas võtid proovitakse lukuauku toppida. Ukse tagune tegelane pomiseb midagi omaette, ilmselt on tegemist pisut purjus meesterahvaga. Lõpuks link vajub alla ja uks avaneb. Isaac siseneb endamisi midagi pomisedes ja suleb ukse. Ta proovib jõuda külmkapini, mis on köögi teises otsas, aga selgub, et see on keerulisem, kui ta ise ilmselt arvas. Lõpuks, jõudnud külmkapini, avab ta ukse ja külmkapist tulevas valguses näeme tervet kööki. Juust ja viinamarjad. Ja midagi mulle ka. Isaac hakkab endale võileiva tegema kõigest, mis talle kätte satub. Aga kuna muud valgustust pole, on ta sunnitud ühe jalaga külmkapi just lahti hoidma seni, kuni ta toidukraami otsib. Kõige selle käigus läheb ümber paar kööginõud, aga lõpuks saab ta oma tegemistega valmis. Ootamatult avaneb köögi majapoolne uks ja laelamp süttib. Kas sa võiksid? Kes sa oled? Mida kurat sa teed siin? Emily haarab laualt kahvli ja suunab selle sissetungija poole. Mis asja? Kes? Isaacil läheb võileib kurku. Emily vaatab teda ärritunult. Isaac hoiab teise köögi nurka ja hakkab köhima. Ootamatult jookseb Emily Isaaci juurde ja taob talle lahtise käega vastu selga. Isaaci suust lendab välja suur tükk võileiba. Ossa raisk. Mis sul viga on? Kuradi leib on halvaks läinud vist. Kuidas palun? Rahu. Ma väga vabandan, kes sa oled? Rahu. Ma tulin Äbile külla. Aha, Äbi. Ja kes Äbi on? Äbi on ilmselt nende viinamarjade ja juust omanik, jah? Tegelikult on nii juust kui viinamarjad minu omad. Aga mina tean ainult ühte nii kasimata kööki ja see on Äbi oma. Hästi. Ja kus see Äbi elab siis? Bakersfieldis. Hästi. Ja mis aadressil? 35 F. Ash Road. Kullake. See siin on 22. Clover Line, Kullake. Kurat. Täpselt. Isaac astub mõned sammud tagasi, ta on ehmunud ja hingab kiiresti. Aeglaselt hakkavad sündmused talle kohale jõudma. Ta hammustab suure suude ja võileiva. Okei. Ma olen purjus, vintis või mis iganes. Kuule, ma tõesti vabandan, ma ei ole mingi pervert või midagi. Issand, miks ma seda üldse räägin? Tegelikult ma ju otsisin oma ekstüdruku maja ja kuule, ma tõesti vabandan, sorry.
Ebareaalne. Ja mul ka. Oota natuke, las ma proovin aru saada, mis toimub. Just. Sa lõid jalaga ukse lahti ja arvasid, et see on sinu eksimaja, nii oli või? Just. Ja kuidas sa siis aru ei saanud, kus sa tegelikult oled? No vaata, ma olen ise ka segaduses praegu ja pealegi ma pidin ju peaaegu ära lämbuma. See ei ole küll minu süü, et sa minu toitu sööma hakkasid. No ja sina oleks ju ka võinud natuke väiksema pauguga uksest sisse sadada. Väiksema pauguga? Tead, las ma tuletan sulle meelde, et see olid sina, kes minu majja sisse murdis. Ma ju ei teadnud, et see sinu maja on. Miks sa selline oled? Sa saad üldse aru, et sa räägid täiesti võõra inimesega. Ja sa ikka sööd seda kuradi võileiba, nagu sa oleks oma kodus. Mul on kõht tühi, vabandust, noh. Mõlemad vaikivad mõnda aega, Isaaci luksumine kaob. Ma kohe lähen, tõmban veits hinge. Kiiret pole. Ei ole kiiret, muide. Kas sa käisid minuga samas koolis? Oota, ma pole kindel. Võib-olla tõesti, jaa. Surrey's, jah. Ma olin vist aasta vanem või nagu sinust aasta ees või jah. Jah, mul vist on su nägu meeles. Emily liikumine on sujuv ja graatsiline. Tema kõnepruuk aga terav, järsk ja kiire. Igatahes, tead, ma nüüd helistan korra. Isaaci liikumine on õõtsuv ja ta mõtted on kusagil mujal. Isaac võtab taskust telefoni. Keegi on ju ikka sellisel kellaajal üleval. Ja tee seda palun välja, siis ma saan ukse lukku panna. Okei, ikka. Pole probleemi. Isaac väljub ja Emily suleb tema järel ukse. Mida vittu ausalt? Emily seisab köögis ja itsitab oma ette. Siis hakkab tasapisi kööki koristama. On kuulda, kuidas Isaac ukse taga telefoniga räägib. Miks ma seda teen praegu? Olgu, tahad sisse tulla? Õues on päris külm. Väga hea, Nick. Näeme siis hiljem. Jaa, kuule, aitäh. Kuule, tõesti. Näeme siis hiljem. Jaa, musid. Jaa. Keegi tuleb sulle järele? Jaa, tuleb küll, jah. Väga hea. Jep. Kuule, ma loodan, et ma siin nüüd väga ära ei ehmatanud. Pole hullu. Tead, las ma seletan sulle natuke. Vaata, ma olin väljas ja võtsin paari jooki ja siis tuli selline tunne, et tahaks teda näha või midagi, aga ta ei võtnud toruna. Ja siis ma mõtlesin, et tulen kohale, et väike külaskäik või nii, noh. Ega see minust kuigi kena ju ei ole, aga mõnikord ei saa lihtsalt ainult häid asju teha, eks. No ja siis ma arvasin, et ma mäletan, kus ta elab, aga siis juhuslikult sattusin kuidagi siia. No sööma. Ja juttu ajan. Sinuga. Palun ütle ka midagi. Pole hullu. Kuidas su nimi oligi? Sa ei ole küsinud. Minu nimi on Emily. Tore. Rõõm tutvuda. Mina olen Isaac. Kus sa pärit oled? Ma olen Surrey'st. Mis asja? Tegelikult ka või? Ei tundunud üldse. Arvasin kuskilt Londonist. Aitäh. Ma tundun veidi ülbe või? Ei. Või no jah, natuke. Ja sina oled pigem vist kusagilt põhjast. Täpselt nii. Emily liigub köögis ringi ja puudutab erinevaid asju. Valib kahvli ja hakkab sellega mängima. Väga lahe. Ja kuidas sul siis Surrey's meeldib? Mis siin ikka muud on, kui rikkad vanainimesed? Rassistid, muide. Ilus loodus ja pubis on õlleviis naela. Panin millegiga mööda või? Vanematele meeldis siin. Või noh, vähemalt ühele neist. Vot. Kas tohin küsida, kui vana sa oled? Ma olen 22. Tore. Mina olen 24. Lahe. Sul on häid sõpru? Et nagu, mis mõttes? Ma sain aru, et me hakkame nüüd su lahku läinud vanematest rääkima. Küll jõuab, ma arvan. Aga ma lihtsalt küsin, sest et keegi ju võtab su peale. Tahad minust lahti saada juba? Ei taha. Ma lihtsalt, no okei, võib-olla. Ma ei tunne sind, selles on asi. Ei, ära üldse muretse, usu mind. Me võime ju kuidagi proovida üksteist tundma õppida või midagi sellist. Mis sa arvad? No, ma pean ju nagunii siin ootama nii kaua, kui su semmu sulle järele tuleb, nii et ega mul erilist valikut pole. Võimas! Nii, sõbrad. Räägime sõpradest. Mul on sõpru. Mulle meeldib mõelda vähemalt, et nagu oleks. Ma arvan, et mul on paar head sõpra ja see ongi kõik, mida vaja. No minu arust.
ma ei tea, mis sa arvad või jah, mis sa arvad? Jah, ma saan aru. Kuidas sul? Mul mingi 3 on vist. No lähe tasemat nagu. No see on ju super jah. Parem kui 0. Kuidas sul nagu, üldiselt läheb? Hästi, ma arvan. Emili on leidnud köögilaualt järgmise eseme, millega mängida ja seda sõrmede vahel keerutada. No jah, mul ka. Jah. Nalja tahad kuulda või? Mida? Miks? Ma ei tea. Niisama ma arvan. Olgu, lase käia. Oota, kohe. Kuidas see käiski? Jaa. Rikkur ütleb arhitektile. Ehita mulle 3 ujumisbasseini. 1 külma veega, teine sooja veega ja 3. üldse ilma veeta. Ja arhitekt küsib mehelt, et miks 1 ilma veeta bassein ja siis mees vastab. Mõned mu sõbrad ei oska ujuda. Päris hea nali. Tavaliselt inimesed hakkavad naerma, kui nad kuulevad head nalja. Nojah. Kas ma tohin sult midagi küsida? Ja, muidugi võid. Miks sa lähed oma eksile külla neljapäeva öösel kell 1? Mitte seda. Sina murdsid minu majja sisse. Hoolimata sellest, tead, ma olen igasuguseid asju teinud. Ega 2 halba asja mingit 1 asja heaks ei teinud. Ja mis see teine halb asi on? Kuule, sa küsid liiga palju küsimusi. Küsin või? Miks sind mu eks nii väga huvitab? Ma annan sulle mõned viinamarjad. Ma olin lihtsalt kurb, saad aru? Teen mingeid asju ju lihtsalt ja ongi. Tulen ja ongi kõik ja teen ja nii ongi lihtsalt. Ma ei tea, midagi muud ei olegi. Teen ja tahan ja võtan ja murran ja röögatan. Ma ei tee nalja praegu. Vabandust. Isaac sööb lõpuks oma võileiva ära ja Emili annab talle viinamarja. Ma arvan, et ma olin kurb sellepärast, et ta jättis mu maha. Ma olin kurb sellepärast, et vaata, ma oskan ennast väljendada küll. Aga mõnikord tuleb see paremini välja, kui ma ei tea, olen natuke vintis. No nagu me kõik ju. Me tahame olla parimad versioonid iseendast, aga alati ei tule välja. Ja mina tean, et mina olen parim versioon täis peaga. Kui ma olen mõnusalt joonud, siis ma olin julge. Ma flirdin ja üleüldse üks lahe vend. Aga tema tahtis liiga palju teada. Minust. Nagu ma saaksin talle kõik niisama ära rääkida. No ja siis ta jättis mu maha. Ja siin ma olen. Ma olen täiesti valmis talle ennast avama ja rääkima nagu mees. Tunnetest näiteks. Nii et sa oled valmis ennast avama? No jah, aga ma alles tulin baarist ju. Tead, ma arvan, et sa ei ole tegelikult nii purjus, et seda kogu aeg ette käendaks tuua. Võib-olla. Kas sulle meeldib juua? Ma ütleks, et jaa. See kõlab küll nii, et sa saad temaga ainult täis peaga rääkida. Oota, mida sa üldse minust tead? Ma lihtsalt ütlesin. Ja igal ühel on põhjus, miks ta midagi teeb ja kogu see pask ei tulnud tühja koha peal. Okei, ma lihtsalt... Tead, mine perse. Sa oled enda arust mingi kõike teadja või? Kes teab, miks ma joon? Ma ei tahtnud päris nii öelda. Ja tegele oma asjadega. Miks ma kurat siia majja pidin tulema? Jälle proovid õpetada mind. Ja mille pärast pressid minult välja lihtsalt mingid asju. Kurat, pigistad mind lihtsalt. Nii sul meeldib teha inimestega ja... Mine eemale minust. Isaac hakkab välisukse poole minema. Vabandust, ma ei tahtnud solvata sind. Isaac läheb välja ja paneb ukse enda järel kinni. Emili teeb ukse praakile. Muide, ma pean sulle midagi tunnistama. Isaac sorib taskutes, leiab sigaretid ja hakkab suitsu tegema. Mida? Ma tantsin. Või tähendab, ma õpin tantsimist, ma olen tantsukooli õpilane. Okei. Nii? Emili võtab pakis sigareti ja hakkab seda sõrmede vahel keerutama. Tegelikult ma olen väga karm enda vastu ja sellepärast ma olen
karm ka teiste vastu. Ma saan sellest aru, ma saan tegelikult aru sellest, aga ma ei saa sinna midagi parata. Me treenime 4 korda nädalas ja see on füüsiliselt väga kurnav. Ja ma proovin väljas käia, aga ja mingit tasakaalu enda elus saavutada, aga ei tea, see ei tule alati välja. Ema ütleb mulle, et ma pean ennast sundima ja hoidma distsipliini, et see aitab mind ja aga minu sees on emotsioonid, mis otsivad väljapääsu ja ma ei tea, kuidas neid vabastada. Ja muidugi ma tantsin ja see natuke aitab, aga see ei ole piisav. Ma ei tea. Võib-olla ma olin lapsena liiga tundlik ja nutsin liiga palju. Ma mäletan, ma olin 9-aastane, kui vanaema pühkis mu pisarad ja ütles, et ära nuta. Muidu kulutad oma pisarad ära ja siis neid ei ole sul enam, kui suureks saad. Vau. Ma olen väga üllatunud, et sa jagad midagi sellist minuga. Proovin lihtsalt su enesetunnet paremaks teha. Tegelikult ka, miks sa jood? Mis sind selle poole tõmbab? No esiteks see lihtsalt meeldib mulle. No see on lõbus ja mulle tundub, et ma olen kuidagi parem, kui ma joon natuke. Kui me koos sõpradega joome, siis me naerame, naudime teineteise seltskonda ja iseennast me lihtsalt, ma ei tea, oleme. Me oleme selles momendis, kus me oleme ja ei pea ennast tagasi hoidma, teisi tagasi hoidma ja üldsegi mitte. Normaalne olla on luksus. Mulle tundub nii. Ma ei tea, kas sa saad aru? Saan küll, aga joomisel on ju ka süngem pool. Muidugi on. Ma olen teinud täis peaga päris ebameeldivaid asju. Mõned asjad on ikka päris inetud tegelikult ka. Aga ma proovin joomist rohkem tasakaalus hoida praegu. Saan aru, et kui on küll, no siis on küll. Nii, ja kuidas see siis läheb? Ma ei tea. Tundub nagu töötaks. Miks sa arvad, et sa ei ole küllalt hea, kui sa kaine oled? Ma ei tea, mingi laiaks litsutud roti tunne. See konstantne väri. Aga see ei ole ju ainult sinuga nii, sa ikka saad sellest aru, eks? Millega muidu tegeled? Mul on praegu täis töökoht ja värk. Aga ma õppisin psühholoogiat terve aasta, aga ma tegin väikse pausi. Ja see on nüüd üle aasta veninud, nii et ma arvan, et peaks asjad ümber mõtlema ja tagasi õppima minema, kui ma valmis olen. Psühholoogia on huvitav, ma arvan. Tõsi. Emily hakkab nõusid pesema. No aga ega töökoht ju ei ole ka paha, kui aus olla. Mis tööd sa teed? Ma olen ettekandja. Tead ausalt öeldes, mulle meeldib see elustiil, mis sellega kaasas käib. Niisama napsi võtmine, pulli tegemine, kohtad iga päev uusi inimesi, kandikute tassimine on trenni eest. Päeva lõpus teed õlle või 2 ja lähed koju. Kõik see annab sellise tunde, nagu oleks kellelgi pilves. Mulle meeldiks ka ettekandja olla, ma arvan. Aga noh, teha seda tööd täis kohaga, ma ei tea. No mis? Pisut. See tundub nagu... No sa oled ju tantsija, sul tuleks see väga hästi välja. Aitäh. Kuidas sa oma eksi kohtasid? Tegelikult töö juures ma moosisin ta oma seksi-meksi jutuga ära ja talle ei saanud sellest küllalt. Seda ma kujutan ette küll. Ja, ta istus ühes lauas oma sõbrannadega ja mina olin nende ettekandja. No ja siis ma märkasin, kuidas ta mind kogu aeg piilus ja otsustasin talle oma numbri anda, enne kui nad ära läksid. Natuke mage nagu. No jah, aga töötas. Hiljem ta ütles mulle, et ma nägin nunnu välja ja kogu lugu. Sa arvad, et ta võtab su tagasi? No eks ma pean teda veits manipuleerima. Kuidas palun? Ma teen nalja. Lõpeta ära. Kes teab? Võib-olla. Ma pean temaga rääkima, eks siis näeb, mis saab. Okei. Ma pean ütlema, et sa vist oled natuke nagu pisut nagu kinnine või? Sest mina kinnine. Sa oled
natuke peast soe, ma arvan. Nagu kinnine. Kuule, võib-olla sa lihtsalt ei ole õigeid küsimusi küsinud. Ja võib-olla lihtsalt sa näed mingi veidrik välja ja ma ei taha sinuga rääkida. Sa oled võõras. Päriselt, sa ikka julged öelda siin asju minu majas. Nagu võõras mees minu majas. Okei. Mis on sinu jaoks ilus? Mis on minu jaoks ilus? Nojah. Äkki see on õige küsimus? Ei tea, lilled? Päriselt ma ei tea. Ütle. No, ma ei tea, loodus, loomad ja kui rahulik see kõik on. Ma saan selles üksinda olla ja keegi ei tülita mind. Mis veel? Mulle meeldib flamenco. Tead, mis see on? Ei. See on Lõuna-Hispaaniast pärit muusikastiil, mille järgi tantsitakse ja läbi selle antakse edasi oma emotsioone. Seda saab ka laulda, aga see peab tulema südamest ja olema kohapeal improviseeritud ja öeldakse, et parimad flamenco lauljad on need, kelle süda on murtud ja kes tahavad seda näidata. See on nagu segu erinevatest energiatest. Kõlab nagu rock'n'roll. Kas sa üritad mulle midagi öelda? Ei. Kas ma peaksin hakkama... Laulma, jah, palun. Mitte iialgi, mitte kunagi hakka mina laulma. Igav. Mis sinu jaoks ilus on? Naised, loomulikult. Nad on lihtsalt müstilised. Nad on ainsad olendid, kelle ette ma põlvitan ja seda mitte sugugi, selles mõttes. Kuigi see on ka võimus. Räägid tõsiselt. Nii lamedalt, kui see ka ei kõla, pisiasjad, need samad, mida sa pead elus tähelepanelikult jälgima, et neid märgata. Mõnikord on mingisugune ehmatus või šokk see, mis su tagasi maa peale toob. Ja muidu üldiselt ma armastan inimesi. Nad on üsna põnevad. Mida rohkem sa neid jälgid, seda rohkem näed sa iseennast neis. Isegi sitapead või siis need, kellega sa ei tahaks kunagi tegemist teha ja muidugi muusika. Sa armastad muusikat, ma armastan muusikat, eriti rocki. Ma tunnen ennast nagu inimesena, kui kuulan. Selle kuulamine paneb mind normaalselt tundma, kui sa aru saad. Nagu mingitel on Facebookid ja Twitterid. Mul on muusika, tundmine, kuulamine ja kõik, mis sellega seondub. Ole aus. Sa lihtsalt ootasid, et keegi seda sinult küsiks, sest et see vastus on nii ette valmistatud. Ega see on armas. Muide see auto vist, mis pidi järele tulema, vist ikka ei tule. Nojah, ma tegelikult panin ammu selle kõne kinni, ta ei võtnud kunagi vastu. Ja, mul tekkis lihtsalt veits paanika, ma ei osanud midagi teha. Ma arvan, et ei ole hullu. Sa võid siin kainestuda veidi. Saame juttu rääkida ja siis ma lähen magama. Tänan teid, mu leedi. Okei, ma vist tegin vale otsuse. On sul homme midagi tähtsat ees? Ei ole. Meil ei ole reedel kooli. Ja sul? Ma olen tööl, aga alles kella 5 õhtul. Siis on hästi. Siis on korras. Tead, jah. Mõtlesin siin natuke, et sa tegelikult oled kena. Ei, või tähendab, tahtsin öelda, et sa oled kena. Maja eesuks avaneb ja 2 inimest tulevad sisse. Seda kõik on kuulda, mitte näha. Emil ja Isaac teevad köögi alumiste riiulite ruumi, poevad peitu ja sulgevad riiulite uksed enda ere. Paul ja Chris sisenevad kööki, mõlemad on kergelt purjus. Tead, mul on kõht ikka nii fucking tühi. No, ja ma ütlesin talle nagu, et see tšikk pole Tim, aga sa peaksid mul ka rääkida vastu. Mis asja siin juhtunud on? Ta ma ei saa ju kogu aeg kuulata, see on igav. Ja, tahad ka midagi? Vett mees, see kuluks mul ära. Ka see pole mingi muge. Kurad jaan tina panna pärast sellist nädalat nagu see. Õige, väga hästi öeldud.
Mida ma ütlesin? Et küll on hea tina panna pärast sellist nädalat nagu see. Õige, lahja türa. Sa hakkasid enne midagi ütlema. Peale tantsimist ma läksin naiste vetsu. Kogemata. Mis oli 2 plikat, kes mind jõlitasid. Üks pilgutas silma ja teine röögatas. Kao välja värdjas. Siis ma ütlesin talle ütle oma nimi enne. Ei, ma räägin sellest, kui sa selle tšikiga baari juures juttu ajasid. Vaat kuna see vetsu asi veel oli? Ma arvan, et peale seda, kui me selle Floor Rida järgi tantsisime või mida iganes. Olgu, aga mis sellest tibist sai, kellega sa baari juures rääkisid? Sellega või? No me tunneme teineteist ja meil on selline pisike flirt ja värk, aga ei midagi erilist. Ma ütlesin talle, et ta räägib liiga palju. Mis siis sai? Ma ei tea. Sellistele naistele meeldib, kui sa neile nagu halvasti ütled nende ees. See nagu erutab neid vist. No ja tema siis, et oh my god, sa oled purjus ja mina, no mis siis? Vaata, mulle meeldib purjus olla. Kellel ei meeldiks? Niisama ringi lollitada igast jama korraldada, fuck rais. Tõsi, ja siis sa lähed tagasi reaalsusse ja protsess algab otsast peale. Just, seda see suurem osa elanikkonnast teeb ka. Ja kurb on see, et nad teevad seda teadlikult. Nad on surnud ringis ja naudivad seda. Mina igatahes naudin sind. Võtame selle pealt, jah. Võtame, jah. Nad korjavad külmkapist toitu kaasa ja kaovad sama äkki nagu ilmusid. Tead mis? No mis? Need vennad saavad minust aru. Need vennad. On minu korterikaaslased ja täielikult sitapead muuseas. Emil ja Isaac ronivad köögikapist välja. Mul on tunne, et ma ei paneks seda pahaks, kui ma oleksin suurem osa elanikkonnast. Miks sa peaksid olema nagu kõik teised? Ma annaks, ma ei tea mida, et olla selline nagu kõik teised. Mida? Mis pärast sa peaksid tahtma olla nagu teised? See on ju kergema vastupanu teed minek. Ma ei lähe kergema vastupanu teed, ma vaatan oma hirmudele näkku. Tohib sulle ehk meelde tuletada, et sa just tulid baarist. Tead, sihuke tunne, et sa oled täpselt nagu need lollid, kui nii räägid. Mis nüüd Ma lähen üles. Mis nüüd juhtus? Tšau! Emil hakkab minema köögist välja, Isaac võtab ta käest kinni. No veena mind. Ma pole nagu nemad. Noh, võib-olla ma vajasin veidi julgustamist. Ega siis joomine nii halb ka ei ole. Aga kui palju sõprusi on otse saanud selle pärast, et keegi on purjus peaga midagi lolli teinud? Nad ei tea, kuna järele jätta. Aga kuidas sina tead, kuna järele jätta? Ma ei tea, kõhutunne ütleb, ma arvan. Sa pole kunagi purjus olnud. Ei. Sa oled 21. 22 ja pole kunagi purjus olnud või? Ausalt, sorry, mul on sinust kahju. Ma arvan, et oma ülejäänud 20-ndates sa ikka pisut möllad ka või? Ära nüüd ütle, et sa hoiad ennast tagasi, sest mingi nii on korralik. Ei on küll, aga... Mulle tundub, et sa peaksid selle enne ära proovima, et aru saada, kuidas see on ja alles siis võid sellest rääkida palju tahad. Ma võin ju rääkida näiteks, ma ei tea, heroiinist, ilma et ma seda tarvitaks. Jaa, aga see on ju lõbus. No jaa, aga... See võtab maskid eest, mida inimesed endale ette panevad, et olla normaalsed. Või mida iganes. Aga me ju kõik teame, et oma sisemuses oleme ikka päris hullud tehast. Ja joomine aitab sidet luua. Paljud jutuajamised oleks ilma selleta olemata. Heroiinita. Ei, alkoholita. Sa ju paned maski ette, kui lähed poodi või noh, hambaarsti juurde. Sa nagu mängiksid versiooni iseendast. Olles võlts viisakas või midagi sellist. Isaac hakkab jälle taskutes sorima. Leiab sigaretipaki, teeb ukse praakile ja suitsetab. Seda küll, aga ma ei arva, et ma... Sa arvad, et sa ei tee seda. Aga see on nii sügavalt sinu alateadvuses, et teed seda tahtmatult. Olgu ja võib-olla, aga mitte alati... Ja muide, alkohol annab sulle tunde, nagu sa oleksid jälle laps. Sa muutud primitiivsemaks. Ma tean, aga seda saab ka ilma alkoholita teha. Saab küll, aga haavatavuse tunne jääb. Ja inimesed vihkavad seda tunnet. Jaa, aga... Näiteks kalapulgad, eks? Mis mõttes? Ma ei saa aru. No, sa ju tead, missugune sodi seal kalapulga sees on. Aga ikkagi sööd seda. See teadmine. See teadmine ongi see teadmine. Et sa ei peaks seda tegema, aga ikka teed. Vot selles ongi asi. Et inimestele meeldib teha asju, mida nad ei peaks tegema. Just, Eureka! Eureka! Jaa. Sa oled selle ikka nii selgeks endal teinud, aga tead, seal on üks viga. Sa vaatad joomisele ainult oma vaatepunktist. Ja ärevus väsitab kohutavalt, ma tean, aga sellest võib ka vahel kasu olla. Ja kui sa ärevusest vabanemiseks kohutavalt pingutad, siis see teeb sind veel ärevamaks. Teeb küll, see teeb sind veel ärevamaks. Ja tegelikult sa paned maski ette ka siis, kui sa jood.
sa oled nagu sina, aga samal ajal keegi teine ka. Oled kuulnud sellist ütlemist, et ma polnud mina ise tollel õhtul, ma olin nagu keegi teine. Muidugi olen, aga see ei ole küll. Ja aga sügavalt sisimas. Me oleme kõik hullud peast, nõus. Aga näitame siis seda läbi selle, et me oleme haavatavad. Sa ise ütlesid ka, et inimesed vihkavad seda haavatavust, aga näiteks meie, naised, meie leiame, et see on ilus ja vapper, kui sa näitad seda haavatavust nagu nõrkust. Let's agree to disagree. Olgu. Solvusid või? Ei. Solvusin. Nalja teed. Ei solvunud. Lihtsalt erinevad arvamused. Tegelikult teie, naised, ei taha mingit täielikku pirtsperset ka. Aga see on lihtsalt minu arvamus. Ma pole solvunud. Lihtsalt. Jah. Okei, ma proovin. Emil ei saa päriselt aru, mis Isaac räägib. Mul on mõte. Mida sa silmas pead? Vaata, meil mõlemil on palju emotsioone, mida tahaksime endast välja lasta. Kuule, räägi enda eest. Vabandust. Mu tüdruk Abby. Ma tulin täna siia, et öelda, et ma olen olnud mölakas. Olen sinust eemale hoidnud, ennast sulle mitte avanud. Ja ma tean, et sa oled proovinud olla keegi, keda mul pole kunagi olnud, jah. Ja ma joon ja pean sellega piiri pidama. Kohe päris kõvasti. Ma tean. Ja ma teeksin sinu heaks ükskõik mida. Ma igatsen sind nii väga ja sinu silmi ma igatsen ka väga. Väga. Olgu. Aitäh sulle, mu poiss Isaac. Ma olen selle eest nii tänulik. Sa oled olnud haavatav. Mulle tundub, et sa oled muutunud sellest ajast, kui me viimati kohtusime, mis oli 3 päeva tagasi. 3 päeva tagasi. Pole probleemi. Kas me võiksime jälle koos olla? Ei. Kuule, see pole naljakas. Vabandust. Aga kes teab, mis teist tegelikult saab? No jaa, ma ei tea isegi, jah. Kas ma tahan teda tagasi, aga ma vist proovin siin midagi tõestada endale või talle. Sa oled targem, kui pealt paistab. Emily patsutab Isaaci sõbralikult õlale. Aitäh. Nad vaatavad teineteist ja Isaac püüab Emilit suudelda. Lollakas. Mis asja? Ja kuidas ma sellest kohe aru ei saanud? Ei, ma mõtlesin, et meil on siin mingi värk. Jumal küll, ei. Mine ära. Mine lihtsalt ära. Kuule, vabandust. Tead mis, kui sa oled siin lihtsalt selleks, et minuga flirtida, siis sul oleks seal baaris, kus sa tulid palju paremad võimalused. Kuradi manipulaator. Vabandust. Sul ema kombeid ei õpetanud või midagi või? Tead, ma olen selle jaoks lihtsalt, ma olen liiga väsinud selle jama jaoks. Ma lähen voodisse ja kui sul on plaan meid siin paljaks röövida või midagi, siis tead, lase käia. Aga lihtsalt tee seda vaikselt, et ma üles järgaks. Emily väljub köögist ja jätab Isaaci sinna üksida seisma. Isaac seisab hetke ja hakkab siis köögist midagi otsima. Leiab õige varsti pudeli viskit, asetab selle köögi kaalule ja jääb seda üksi silmi vaatama. Keda sa mulle meenutad? Aita mind välja. Sul ei ole sädelevaid riideid, järelikult sa pole kellegi armuka. Sa ei näe välja nagu salaagent. Ma tean. Sa meenutad mulle minu ema. Sa lõhnad sama hästi. Ma tahaksin sinuga ööd ja päevad kaelukütti olla. Aga sa meenutad mulle ka mu isa. Aga miks sa siis mulle niimoodi meeldid? Äkki sellepärast, et sa paned mind andestama, unustama, armastama, kahetsema. Võib-olla sa teed mind eriliseks. Võib-olla sa hoolid. Kas sa mind mäletama saad panna? Isaac võtab pudeli ja vaatab seda. Võtab väikese lonksu ja paneb pudeli ära. Tuled lähevad hämaraks. Eesriie laskub tema ja köögi vahele.
Isaac hakkab nutma. Tuhm valgus joonistab Isaaci kuju välja. Purjus Chris on salaja kööki tulnud ja vaatab, kuidas Isaac viskipudeliga räägib. Jäta see ulumine või ma kutsun isa, poiss, kurat. Ei, kui ma tahan uluda, siis ma ulun ka. Ja milleks see hea on? Sa nutad kogu aeg ju. Siin ei ole midagi hea, ma tean. No sa kõlad nagu mingi tita. Ära tee draamat siin. Võta ennast kokku ja tõuse püsti. 2 jalaga oled, jah? 2 jalga, 2 kätt, 1 pea. Ma ei saa. Saad küll. Ei saa. Miks ma siin nii väga igatsen, ema? Ma arvan, et jäädki igatsema, lapsuke, selline on elu. Kas sulle Emily meeldib? Meeldib, väga meeldib. Äkki siis teed selle nimel midagi, jah? 2 kätt, 2 jalga, 1 pea. Millega ma siis alustama peaks? Peaga. Ma ei tea, kas ma oskan. Tee siis midagi, no. Ma ka väsin juba. Tee natuke siis, kui palju ei jõua. Tee praegu natuke ja pärast natuke. Aga mis ma kohe praegu teha saaksin? Praegu lihtsalt hoia kinni ja pea vastu. Isaac tõuseb püsti. Kardin kerkib üles ja Isaac seisab jälle keset kööki. Purjus Chris siseneb kööki. Sorry, mees. Ma olen ise ka täiesti lost praegu. Ma läksin veits naljaga üle piiri vist. Ja. Isaac kallistab Chrisi. Chris võtab külmkapist vett ja läheb tagasi üles korrusele. Läheb natuke aega ja siis tuleb Emily. Emily avab vaikselt ukse ja tuleb kööki. Anna see siia. Emily võtab Isaaci käest pudeli, vaatab talle otsa, keerab korgi maha ja võtab otse pudelist mitu suurt lonksu. Mul on tunne nagu... Sa ei pea midagi ütlema. Ma ei tea. Milline sinu ema on? Minu ema. Minu ema on üsna range ja sunnib mind kõvasti tagant. Ja sealt ma oma distsipliini saanud olengi. Aga ma ei tunne temaga erilist lähedust. Ainus inimene, kellega ma olin tõeliselt lähedane, oli mu vanaema. Tema mängis mulle klaverit ja mina tantsisin talle. Ma ju joon ka, ma arvan, sellepärast, et olla sõpradega koos ja end veidi lõdvaks lasta. Aga sellepärast ka, et ma olen üksi või vähemalt tunnen nii. Sul on ilmselt õigus. Sa oled väga tark. Ei ole. Tegelikult ma saan oma teadmised maailma kohta mingitest lühikestest YouTube'i filosoofiat käsitlevatest videotest. Päriselt, ma ei tahtnud ju tegelikult. Ma ei taha sulle elamist õpetada. Lihtsalt ütlesin oma arvamuse välja. Vabandust. Ära ütle nii. Hea on kuulda teissugust arvamust vahetavahel. Emily vaatab Isaaci, Isaac vaatab vastu. Emily suudleb Isaacit põsele. Ja sina, sa oled oma emaga lähedane? Jaa, olen küll. Näete ta tihti? Jaa, suht mingi iga kuu paar korda. Ta elab oma elu nagu väike prints. Tead, kes see on? Kas sa igatsed teda? Kogu südamest. Igatahes ma tahaksin sulle midagi rääkida. Lase käia. Olgu, sa ei jätta mulle muud valikut. Mis mõttes? Ma lausa pean sulle midagi rääkima. Ja, Ma ka tantsin. Tegelikult ka. Ja ma arvan, et isegi päris hästi. Tahaksid sa tantsida? Muidugi. Isaac otsib oma telefonist loo ja paneb selle mängima. Muusika on rütmikas ja aktiivne. Seda ma küll ei oodanud. Nad hakkavad twisti tantsima ja Isaac osutub üllatavalt osavaks. Emilil ei jää muud üle kui ühineda. Nad tantsivad. Isaac tõmbab mõne minuti pärast hinge ja paneb peale pisut aeglasema ja romantilisema loo. Tead, ma pole kunagi aru saanud, kuidas sellise muusika järgi tantsida. Ma mõtlesin, et äkki sa aitad mind. Tõsiselt või? Nad võtavad klassikalise valsi asendi, mõlemad vaatavad oma jalgu. Alustad vasakuga ja siis astud paremaga.
paremale poole. 1, 2, 3. Ja siis tagasi parema jalaga ja siis vasakuga vasakule poole. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Nad tantsivad natuke, siis lõpetavad samal ajal ja naeratavad. aitäh sulle. Mille eest? No, et sa rääkisid minuga ja olid natuke karm ka. Ma arvan, et see kulub mulle ära. Me käisime emaga kahekesi kohvikutes. No tähendab, käime siiamaani, vaatame inimesi ja mõtleme nende kohta lugusid välja. Näiteks, et pika mantli ja suurte prillidega mees on alati salauurija. Ja daamid sädelevates kleitides, kes suitsetavad pikki, peenikesi sigarette, olid näiteks kellegi armukesed. Ja kes mina oleksin? Kes sina? Kes sa oleksid? Või? Jaa, et kes mina oleks näiteks? Et kui sa oleksid kusagil linna peal või? No jah, et kui te näeksite mind kohvikus, et siis kes ma teie arvates oleks? Võib-olla nagu mingi veini ekspert. Jaa, graatsiline, stiilne ja iseseisev. Ma võin vabalt keegi selline olla, jah. Isaac paneb muusika kinni. Järsku läheb kappi peitu, teeb selle natuke lahti ja sosistab Emilile. Kas tead, et mul oli ka selline kunstivärk, kui ma teismeline olin? No, isegi kui ma olen Põhjast pärit, siis ka mul võib olla kunstilisem pool, nii-öelda pehmem pool, eks. Tõesti või? No sellest ma tahan küll kõike kuulda. No jaa, ma isegi kirjutasin luuletusi ja mingi värke. See on palun ütle, et sul on mõni peas. Oota, las ma mõtlen. No näiteks selline. Milline sa peaksid olema? Ma ei tea, milliseid riideid kannad ja kuidas veel lõhnad. Aga ikka näen sind. Su pea on su õlal. Tolmu liugleb su juustelt. Sa pigistad silma päikesele. Ma näen sind. Ma tahan sulle sosistada, ütled sa. Ma näitan hambaid. Sa sosistad ka. Ainult, et suud suule sind. Pahu. Aitäh. Et sa olid siis südamekirurg, kui olid noor. Väga naljakas, jah. Tegelikult see oli ilus. Ma vist tahtsin kuidagi teismelise südant näidata sellisena, nagu ta päriselt on. No ja läksin vist veits liiale, jah. Kuule, mängime ühte mängu. Olgu? Jaa. Mulle meeldib seda tavaliselt kohtamistel mängida, aga siin saame ka. Mäng on lihtne. Sa pead ütlema mulle 3 asja, mida sa mitte kellelegi teisele öelnud ei ole. Et siis nagu saladusi? Võib ka saladusi, no lihtsaid asju, mis käivad sinu kohta või on sinust, ei pea tingimata saladused olema. Olgu? Ma võin alustada. Mina näiteks ei taha inimesi endale lähedale lasta, sest ma ei usalda neid. Ma tahaksin tagasi kooli minna ja tead, ma vihkan šokolaadi. Sa oled psühhopaat. Ilmselt. Sinu võrd. No. Ma vihkan inimesi, kes vihkavad šokolaadi. Ja ma arvan, et ma pole kunagi kedagi niimoodi armastanud nagu oma vanaema. Ja mulle tundub, et see Isaac tüüp ei olegi nii loll, nagu ma arvasin. Need on kõvasti paremad saladused kui minu omad. Mul on ka üks mäng. Jaa, mulle mängud meeldivad. Jaa. Nii, me peame seisma köögi vastas seintes ja vaatama teineteisele otsa ja proovima mitte silmi vilgutada. Ja see, kes silmi vilgutab, see astub vastas mängijale 1 sammu lähemale. Kõlab huvitavalt. Oled valmis? Ma arvan küll, jah. Nad lähevad kumbki oma kohale vastasseina ääres ja alustavad mängu. Veidi aja pärast astub Isaac Emilile sammukese lähemale, mõne aja pärast uuesti. Ka Emily astub Isaacile lähemale, kuni nad seisavad teineteisele väga lähedal, näod vastakuti.
ja mis nüüd saab? ma ei tea. iga kord, kui ma seda mängu mänginud olen, on mind tavaliselt suudeldud. Nad vaatavad teineteist. Isaac imetleb Emily nägu, tõmbab sügavalt hinge ja lõpuks suudleb Emily. Nad lähevad tagasi vastasseinte äärde. minu kord küsida. Tundub nii, jah. Miks sa oled nii sisse võetud mõttest olla ideaalne sina? Ma arvan, et ma ei taha inimesi kuidagi alt vedada. Oma armastuses, töös, sõpruses ja ma ei tea, mida kõike veel. Ja isegi kui see kõlab kurvalt, siis aitab alkohol mul seda saavutada pealegi üsna hästi. Isaac, sa ei pea ju kogu aeg ideaalne olema. Hirm, ärevus ja närvilisus, see ongi osa meist. Sinu suur vajadus olla ideaalne, see viib su eemale sellest, kes sa tegelikult oled. Ja muuseas, sa hakkasid mulle palju rohkem meeldima, kui sa näitasid mulle oma nõrkusi, mis on minul ka. Sa näitasid mulle, et normaalne olla, see ongi normaalne. Palun ära piina ennast kogu aeg mõttega, et sa meeldid inimestele ainult siis, kui sa oled parim. Kostavad sammud. Emily topib Isaaci uuesti köögikappi, aga seekord jääb ise kööki. Uks avaneb aeglaselt ja sisse astub Martin. Ei. Martin tundub olevat just ärganud. Ta läheb Emily juurde ja suudleb teda. Kellega sa rääkisid? Telefoniga. Jah, see oli Pekka, tal on jälle mingid mured ja kriis. Oli jah. Ma loodan, et tal on kõik korras. Jah, muidugi on. Miks sa üleval oled? Pissi häda tuli ja siis ma kuulsin siin all rääkimas ja tulin vaatama, et mis värk on. Jah. Et kõik korras. Jah. Muide, kuidas su eksam läks? Tegelikult päris hästi. Jah, mulle öeldi, et ma olen arenenud. Ja üks õppejõudest ütles, et minu liigutustes on rohkem sujuvust kui varem. Sujuvus. Ma olen alati öelnud, et seda sinus on. Jah, kust sa teadsid? Sa ise rääkisid just. Jah, just ütlesin, jah. Et siis niisama virisesid? Jah, ma olen natuke väsinud vist tõesti. Ma hammustan su käe otsast ära, kui sa seda juttu järele ei jäta. Ütled sa mulle alati? Jah. Sujuv. Emily hammustab Martinit käest valusalt. Martin ehmub. Martin hakkab minema selle köögikapi poole, kus Isaac peidus on. Emily jookseb Martinist mööda ja jääb kapi ette seisma. Oot nii, ei mingit šokolaadi sulle keset tööd. Ahah. Ma ei võtagi šokolaadi. Ahah, ma lihtsalt testisin sind. Okei. Ma tegelikult tahtsin lihtsalt vett juua. Kas tohib? Jah, ikka. Tohib. Martin joob vett ja peale seda hakkab köögist välja kõndima. Ja tööd, ma tulen kohe üles. Okei, tule siis kiiresti, eks? Mulle meeldib vaadata sind, kui sa magama jääd. Ainult minu oled. Martin lahkub köögist. Kuule. Vabanda, ma ei teadnud, kuna sulle öelda. Pole hullu, ega ma ju ei küsinud ka. Isaac ronib kapist välja. Aga sa suudlesid mind. Suudlesin? Miks? Ma ei tea. Lihtsalt tundus õige olevat. Tundus õige olevat. Jah. Et läksid lihtsalt nagu tunnetega kaasa või? Ma ei tea, sina tõid selle välja. Ma arvan, et meie aeg hakkab nüüd otsa saama. Jah. Tundub küll. Ei oska midagi öelda. Ma saan aru. Kas sa oled minust armunud? Selles mõttes, et ma tahtsin lihtsalt öelda, et paljud inimesed ei ole sulle julgenud öelda seda, mida mina, aga ma ei ole ideaalne, Isaac. Mis edasi? Võib-olla sa peaksid lihtsalt oma eksiga rääkima. Võib-olla peaksin. Mis meist või sellest kõigest saab hiljem?
ma ei tea. Aga see meenutab mulle tõeliselt ilusat unenägu ja siis ärkad hommikul üles ja sul on sihuke soojus südames. Sina lähed endaga eluga edasi ja mina lähen enda omaga ja vahel lihtsalt on nii. Elu on selline. Proovi asjadest lahti lasta, Isaac. Ma tahtsin sulle öelda, et see oli... Ei, tead, ma tahtsin öelda, et ma arvan, et ma lähen nüüd koju. Olgu. Oli tore sinuga kohtuda. Emily. Sinuga ka. Isaac pöördub ukse poole, võtab lingis kinni. Vaatab tagasi. Peaaegu ütleb midagi. Siis aga naeratab. Väljub. Sulgeb ukse enda järel. Emily seisab keset kööki ja ohkab sügavalt. Emilil tuleb järsku idee. Ta harjutab kindlat tantsuliigutust, millega ta ei osanud enne edasi minna. Aga nüüd on tal tekkinud inspiratsiooni. Emily teeb harjutatud liigutuse ja siis teeb uuesti, aga lisab uue eelmisele otsa. Peale uue liigutuse tegemist on ta üllatunud ja rõõmus. Emily seisab ja toetub vastu köögilauda, ta pea vajub vastu rinda ja ta jääb magama. Päike tõuseb, on järgmine hommik. Chris siseneb kööki. Chris hakkab hommikusööki valmistama, tal on täiesti selgelt tugev pohmell. Tere hommikust! Tere hommikust, Emily. Kuidas siis eilne õhtu oli? Fenomenaalne, fenomenaalne. Me ei jõua suve ära oodata, uskumatult, alles on märtsikuu. Jaa, ma tean. Mis siis eile tegid? Lihtsam oleks küsida, mida ma ei teinud, kui sa minust aru saad, eks? Selge. Saad mulle natuke krõbinaid lainata? Ole lahke. Mõlemad söövad hommikust. Kus te kutid siis eile käisite? Selles klubis, millest Paul on vahelt pidamata umbes paar kuud rääkinud. See on mingi paar kiltsa siit. Üsna lähedal siis. Tõsi. Ma ei skoorinud üldse, mis on natuke piinlik, aga ma sain 3 telefoninumbrit. Tubli töö. Ja kellele siis esimesena helistad? Pole vahet, kes vastu võtab selle teidile kutsunud. Sa ei ole just väga valiv. Absoluutselt mitte. Aga mul on siiski klassi võtta teadmiseks. Küll, mis ise? Kes see kutt siin eile öösel oli? Mida? Me olime Pauliga täis, aga kurdid me ei olnud. See oli Martin. Te kadusite siit kuhugi minema, kui meie sisse sadasime. Me tegelikult pugesime köögikappi. Vau. Ole pait. Keda sa varrisid seal kapis, Emil, jah? Chris, sa ei tohi sellest kellegi rääkida. Päriselt. Ma mõtlen seda tõsiselt isegi oma boyfriendile, Paulile mitte. Ta on mu parim sõber. Räägi nüüd. See oli üks täiesti võõras tüüp. Ja ma ei oska seda sulle seletada, aga võõras tüüp, kes arvas, et ta on oma vana pruudi majja sisse murdud. What? Mis asja? No jaa. Alguses ma oleks ehmatusest püksi teinud, aga siis ma rahunesin maha ja ma hakkasin temaga rääkima. Ja selgus, et ta on päris tore tüüp. Kui Jotseb ka paarist tulnud. Aha. No me ajasime juttu. Ja see ikka oli üsna hull värk, sest kui tihti juhtub, et sa kellegi täiesti võõra inimese majja sisse murrad? No see tegelikult ei ole nii ebaharilik. Mis mõttes? No kui mina veel kortermajas elasin, olin ma ükskord nii täis, et läksin korterisse 1 korrus allpool minu oma ja ärkasin selle peale, kui mingi võõras mind üles püüdis ajada. Mida? Ja, see oli politsei. Mina magasin diivanil. Aga õnneks sellest oli üks tore vanamemm, kes ei andnudki mulle tappa. No ja siis ma vabandasin nii ette ja taha ja nii edasi. No, kõik lõppes õnnelikult. Uskumatu. Õnneks, ma mõnikord üllatan ennast ka. Aga mis sellest tüübist sai? Saate veel kokku? Ma ei tea. Ma ei ole kindel. Ja mida kuradid Martin sellest arvab? Okei, vabandust, aga ma pean sulle otse ütlema, sest ma tean, kui nõme see Martin on. Kui Martin oleks nii, valesse majja kõndinud, oleks ta lihtsalt vabandanud ja kohe minema kõndinud. Chris, Martin on ikkagi minu peika. Ja, ma tean. Selline pohmakas, ma jään mingi jama suust välja.
ma lihtsalt olen kauem sinuga koos elanud, kui sina selle Martiniga ja sulle meeldib, kui ma aus olen. No, aga tee, mis tahad, eks? See oleks temaga päris hästi läbi saanud, ma arvan. Ma ei tea, võib-olla me lihtsalt kohtusime temaga valel ajal. Võib-olla valel, võib-olla õigel. Võib-olla pidigi see ainult selline juhuslik kohtumine olema. Võib-olla. Ei tea. Chris lahkub köögist. Emily jääb köögi laua taha mõtlikult istuma, kuni lahkub samuti. Vahepeal on möödunud mitu nädalat. Emily ja Martin tulevad välisuksest kööki. Ma panen asjad siia laua peale, sa pane nüüd külmkappi ja ma toon senikaua teise koti. Emily hakkab toitu külmkappi panema, Martin toob teise koti. Nii. Et siis ainult üks etendus veel, jah? Jep. Ja ma olen seda nüüdseks näinud... Täpselt 0 korda. Ma tean, aga viimasele ma tulen, ma luban. Siis on hästi. Juuni on juba käes, Emily. 2 nädala pärast on viimane etendus ja siis sa saad natuke puhata. Jah, tõsi. Ma olen täiesti läbi. Kuule, ma tõin sulle selle ajalehe. See on nagu hipsterite oma, seal on luuletused sees. Tegin nalja. Eks ole. Päris palju kraami, eks ole. Ma lähen nüüd üles, teen natuke tööd, sa siis siin ise hakkama, eks? Martin suutleb Emilit laubale ja jookseb köögist välja. Emily jätkab toidukülmikusse toppimist, Martin tuleb tagasi. Ma mõtlesin ümber, ma olen ikkagi gentleman. Kena olemine ei garanteeri seksi, Martin. Proovida tasub. Ei ole ju tõenäoline, et sa seda kusagilt mujalt saaksid. Ei või iial teada. Emily. Emily vaatab Martinile otsa. Sa teed nalja või? Muidugi. Tõsiselt? Rahune maha, ma tegin nalja. Vaata, ma tean küll su silmi. Kas juhtus midagi või? Ei. Midagi siiski? Okei. Oota, mida? Paar kuud tagasi. Paar kuud tagasi? Las ma lõpetan. Paar kuud tagasi siin oli üks kutt, kes täiesti juhuslikult siia sisse sadas. Kuidas, palun? No see on pikk jutt, aga ta arvas, et ta on oma endise pruudi majas ja ilmselgelt ta ei olnud. Kell oli 1 öösel. Midagi ei juhtunud. Me ajasime juttu. Kes kurat see kutt oli? Mis toimub? Mingi mees tuli meie majja lihtsalt ja sa lasid ta sisse. Mis sul viga on? Mis kurat toimub? Martin, rahune maha. Me ajasime juttu ja kogu lugu tegelikult ka. Tegelikult ka? Ajasime lihtsalt juttu. Nalja teed või? Mingi võõras mees oli meie majja tulnud litt. Ma tean, see on veider. Ma tean, aga Martin, ma ei petaks siin päriselt. Iialgi, mitte iialgi, palun usalda mind. Päris, kui ta ikka uskud, et seda sisse lasid. No, me lihtsalt rääkisime ja tundus natukene hingeliselt segaduses olevat ja me lobisesime ja see oli tore. See polnud sinust kena. Mis asi? See, et ma inimesega rääkisin. Ei, see, et sa mulle ei rääkinud. Eriti veel midagi sellist. Kes kurat ma siis sinu jaoks olen? Sa lasid mingi võõra inimese meie majja lihtsalt. Mis siis, kui ta oleks ära vägistanud või midagi? Ja isegi kui teie vahel midagi ei juhtunud, on see ikkagi imelik. Nüüdsest peale sa pead mulle selliseid asju kohe rääkima. Eriti kui mingi idioot siia satub, arvab, et võib siin ringid olla. Olgu. No räägi minuga, ütle mulle neid asju. Ma räägin. Hästi. Vahet pole, ma ei saa sinust mõnikord päriselt aru. Tead mis? Kui sa ei räägi mulle selliseid asju, siis ma ei räägi sulle ka. Mitte sittagi enam. Päriselt. Lõpeta ära. Ei, aga mis mõte sellel siis on? Sina peidad, siis peidan mina ka. Ma muide suudlesin seda Chrislinni või Chrissilinni või mis tal oli seal klubis, kui me eelmisel neljapäeval väljas käisin. Et me siis hakkame nüüd selliseid mänge mängima, jah? Tead, ma ei tea, lähme äkki siis üldse lahku, et oleks nagu päris ideaalne nagu siuke lõpukink mulle või midagi. Ma mitte ei suudelt teda ainult, vaid me hõõrusime seal meeste vetsus ikka päris kõvasti üksteise vastu. Aga kui sa niimoodi tahad, siis lähme lahku. Ma ei jõua seda inisemist enam kuulata. Inisemist?
tead, mine otsi endale uus koduks. Martin tormab vihaselt minema. Paul koputab köögi uksele, Emily laseb ta sisse. Sul on kõik korras, jah? Jaa, Martin jättis mu just maha. Siis oli kedagi teist suudelnud ja siis ütles, et ma inisen liiga palju. See küll hea ei ole. Martin tuleb joostes trepist alla sellega seljas. Sa oled ikka korralik naine, teed mingeid asju mingite võõrastega ja siis inised, kui pärast keegi sulle vastu teeb. Assoo. Mul pole sinuga midagi rääkida. Oota, aga mis teema siis ikkagi oli nagu või? Mingi vend käis siin ja mina sain sellest teada 6 aega hiljem. Ja ma jätsin Emily maha. Siis peaks Krisile ka ütlema. Me peame siin natuke vist nagu asju ümber liigutama. Ole vaid. Ära siis seda neiut unusta, kellega seal meeste vetsus hõõrusid. Võtke rahulikult ja siis mingi jätke pärastiseks ka midagi. Tead mis? Ma ei taha seda mitte kunagi näha. Martin läheb tagasi üles korrusele, pakib oma asjad ja lahkub. Okei, ma ei tea, ma lähen siis üles veel midagi. Paul jätab Emily üksinda kööki. Emily heidab uuesti põrandale pikali. Valgus tuhmub. Lavapildi muutus. Emily lebab tühjal laval ja punktvalgus valgustab teredalt välja. Ta hakkab kirglikult tantsima, kasutades liikumiseks tervet lava. Ta nagu jutustaks mingit lugu läbi tantsu. Lugu, kus keegi leitakse ja lastakse tal minna. Lugu, kus sul on kõik ja järgmisel hetkel mitte midagi. Lõpuks jääb ta täies pikkuses välja sirutatud seisma. Tuled lähevad eredamaks. Emily on hingetu, aga väga õnnelik. Teised tantsijad tulevad külgkardinate vahelt välja. Kõik kummardavad mitu korda ja lahkuvad lavalt. Melu taandub ja Emily tuleb garderoobi. Istub, vaatab ennast peeglist ja tema ümber on lilled. Tulevad teised tantsijad, õnnitatakse teineteist, soovitakse edu. Emily on ainus, kellel on tantsukostüüm veel seljas. Kris ja Paul sisenevad garderoobi. Oi, peib, ma olen täiesti sõnatu. Kosut ennast, võta teed või midagi või seda või no suurepärane, Emily, sa oled lihtsalt vau. Aitäh, Kris. Loomulikult. Ja nüüd räägime ruttu, milline neist ülejäänud tüdrukutest vaba on ehk ilma poisita ehk kes endal otsib kedagi võib-olla. Ehk siis pead silmas, et millistest ma nii väga ei hooli, jah? No, teda näed. Võib-olla tema. Aitäh, peib, aitäh. Ja kuule, ma laenan mõne sigareti, kui võib. Ja lase käia. Hei, Paul. Kuidas sa ennast tunned nüüd, kui sa ametlikult staar oled? Jäta. Ma tunnen ennast vapustavalt. Väga kena kuulda. Kas me napsi ka läheme võtma pärast seda, kas Kris ütles, et tuleb ka? Jah, lähme küll. Ja mina võtan ka. Ja sina oled üks neist, kes mind täna koju aitab tassida. Ja Kris tuleb. Aga muidugi, need teised tüdrukud. Ja need teised tüdrukud tulevad ka. Väga tore. Keegi koputab uksele. Ja ma lähen. Martin teeb ukse ise lahti. Kris vaatab tõsise näoga tema poole, Martin läheb Emily juurde. Hei. Hei. Kas me saaksime natuke rääkida? Ikka. Lihtsalt tahtsin öelda, tahtsin vabandada sinu ees. Palun vabandust. Ma olin päris nõme. Ma suudlesin kedagi teist. Aga see polnud sellepärast, et ma ei armasta sind, vaid see oli rohkem sellest, et ma olin sellel ajal kuidagi veidrast tujus ja ma tahtsin sind kadedaks teha või midagi. Ja ma tõesti vabandan. Ma loodan, et sa saad mulle andeks anda, aga kui ei saa, siis ma saan sellest ka aru. Ma lihtsalt mõtlen konstantselt sellele, kuidas me koos alati öösiti rääkisime üks teisele oma saladusi. Ja nüüd ma ei saa magama jääda, sest mul on tunne, et mul on ikka veel saladusi rääkida, enne kui ma magama jään. See õhtu oli natuke kurnav. Aga tead, lähme täna välja ja eks siis ole näha, mis ja kuidas ja kas ma ikka sallin sind või mitte või, eks? Ma olen igatsenud sind. Mina sind ka. Martin suudleb Emilit põsele. Oota, rahune, eks? Õhukesed jääl oled. Vabandust. Noh, mis tunne on?
kuidas sa ennast tunned? Väsinud olen, aga natuke kerge laksu all ka. Aga ma olen rahul. Natuke läks sassi, aga tegelikult ükskõik. Ma olen väga uhke. Aitäh. Ja mul on sulle midagi, aga see on autos. Seda näed hiljem, kui nii sobib. Jah, ära muretse. Sa tahad nüüd riided vahetada ja värkiks? Tahaks küll, jah. Selge pilt. Nii, kõik välja. Anname Emilile natuke privaatsust. No miks? Paps on maja selle, kuulsite kõik, jah? Kuulate papsi. Martin hakkab kogu seltskonda välja ajama. Tantsutüdrukud tunnevad huvi, kas Emili tuleb ka nendega välja. Emili vastab jaatavalt. Kõik tantsutüdrukud lahkuvad garderoobist. Emili istub peegli ette ja hakkab meiki maha võtma. Keegi koputab uksele. Emili pöördub ukse poole. Jah. Uks avaneb aeglaselt, sisse piilub Isaac, käes kimp lilli. Emili. Isaac. Nad embavad teineteist. Isaac ulatab lilled Emilile, kes nuusutab lillekimpu pikalt. Ma mõtlesin, et äkki need meeldivad sulle. Ja siis mul tuli meelde, et sulle meeldib flamenco ja nad seal poes ütlesid, et Isaac võtab taskust väikese lameda karbi ja ulatab selle Emilile. Emili teeb karbi lahti. Emili kallistab Isaaci veel kord. et see peaks nagu kõige parem olema. Ma igatsesin sind. Päriselt. Kust sa teadsid, et mul täna etendus on? Võib-olla ma natuke nuhkisin su järele Facebookis. Kuidas sul läinud on? Jaa, no tööl käin. Ja sügisel lähen tagasi kooli. Suurepärane. Nojah, ma ei tea. Mu elus väga midagi ei toimugi. Oma eksiga ma ka kokku ei saanud ja eks see vist oli üldse algusest peale väga halb mõte. Aga sina olid vapustav. Aitäh. Tead, ma tõesti nautisin seda. Nad jätsid su kõige lõppu ilmselt selleks, et asi ikka pauguga lõppeks. Sa oled armas. Ja kuule, sa lähed ju ilmselt välja. Ma ei taha sind enda järel ootama panna. Isaac pöördub ümber ja hakkab ukse poole minema. Jääb äkki seisma. Ma nii väga igatsesin su järele. Ma igatsesin sinu järele ka, Isaac. Ma ei suuda sinule mõtlemist lõpetada. Kõik on hästi. Isaac surub oma näo Emili õla vastu. Ma mõtlesin, et äkki sa oled mu unustanud. Miks ma peaksin midagi sellist tegema? Aha, ma ei tea, jah. Räägime natuke. Mõlemad võtavad istet. Räägi. No... Ja ma natukene olen siin mõelnud selle üle, et miks mulle see näide nagu silma jäi, sest meil oli mentoritel, ta on sellise, Maxi töö on nüüd lihtsalt 1/7 mentorprogrammi tööst, mis valiti siis Eesti Teatriagentuuri kokku pandud programmi alusel arendamiseks näidendivõistluselt, mis silma jäid. Ja minule jäi Maxi töö silma jäi just sellepärast, et minu enda jaoks oli seal sellist Tennessee Williamslikku siirust või sellist kuidagi minu noorusaegade sellist vahetut hõngu, ja ma tundsin selle noorte kohtumise nagu ära. Ja siis, kui ma pärast kuulsin, et see on ta esimene näidend, siis mul on väga hea meel sellepärast, et sealt võib siis veel väga palju tulla. Aga nüüd me tutvustaks natuke Maxi ka, et kuidas see, kui ta rääkis mulle esimest korda, kuidas see näidend nagu üldse kirjutatud on, siis ma olin natuke, ma sain aru, miks see keel oli selline natuke teistpidi minu jaoks. Aga räägis ära, kuidas selle näidendiga tegelikult lugu oli, et sa ei kirjutad seda eesti keeles sugugi? Jah, ma olin Inglismaal koolis ja siis meile õpetati koolis palju seda, et sa tahad nagu ise endale tööd kirjutada. Kui sa näitleja oled, et sa tahad anda ise endale tööd, eks, et sa ei taha olla ainult näitleja, mida rohkem sa oskad teha, seda rohkem sul võimalusi on, et kuskil läbi lüüa.
ja siis mul tekkis idee, et okei, et ma olen suhteliselt palju näidendeid lugenud. Just tollel ajal ma lugesin hästi palju ja ma mõtlesin, et hea küll, et ma proovin ka. Ja siis ma hakkasin inglise keeles kirjutama ja mu idee oli Inglismaal saata see siis mingite teatud teatritele, kes võtavad just selliseid noori vastu. Jah, sotsivad materjali. Ja rohkem tegelikult väga ei olnudki ideid. Aga siis üks minu sõbranna gümnaasiumist lihtsalt kuulis, et ma kirjutan midagi ja ütles, et kuule, et aga Eestis on siis sükene näidendivõistlus, et kui sa tahad, et sa saad sinna saata ja siis ma mõtlesin, et see ei ole mul eesti keeles ja siis ma olin veel koolis ka ja siis ma mõtlesin, et davai, ütlesin isale, et davai, et teeme kahe peale selle asja ära, et aita mind, palun. Ja ta aitas mind ja siis tema pusis alguses ja siis mina pusisin ja siis tegelikult eesti keele poole pealt on ikka kõvasti pusimist saanud. Et ta ei olnud üldse alguses võib-olla nii grammatiliselt õige, aga lugu oli seal, et see oli kõige tähtsam ja see nagu motiveeris. Ega see jäigi silma, et ma mõtlesin huvitav, kas tänapäeva noored räägivadki juba niimoodi natuke nagu ingliskeelse lause ehitusega. Aga seda oli väga vahetu lugeda sellest, et ta on nüüd natukene ma päris nagu ei tahtnud ära toimetada kõike seda ingliskeele pärasust sealt, et kuna ta on Inglismaal ja natuke tavaliselt teatris tehakse hästi puhtalt nagu eesti grammatika, aga minu jaoks oligi see võlu oli natukene see, kui te täna ka kuulasite, siis oligi see, et nad rääkisid natukene nagu võõralt või imelikult, et minu jaoks tekkis mingi distants nendega. Et see oli nagu väga huvitav, et ma ei osanud nagu esimene hetk seda arvata, et ta on inglise keeles tõlgitud, aga mõtlesin, et tõesti oleme seal maal, kus noored inimesed räägivadki niimoodi. Aga kuidas sul üldse tekkis huvi teatri või näidendite vastu? Sa oled nüüd õppinud ka Inglise teatrikoolis ja võib öelda ka, mis kool see on? See ei ole päris nagu teatrikool, see on ülikool. Ma õppisin seal 3 aastat. Selle nimi on siis, selle tähed on siis UC ja A, mis tähendab siis University for the Creative Arts. Ja seal on filmiõpilasi on palju ja näitlejaid on ja palju veel selliseid kunstiga seonduvaid inimesi. Ja teatriga vist oli see, et miks ma näidendeid või mis kogu see teatrivõlu tuli ikkagi, ma arvan, et koolist. Et nagu kuidagi koolis, ülikoolis siis oli see, et see, kui sa oled lava taga etenduse ajal, et seal on mingi omamoodi võlu, et nagu igal inimesel on mingi oma viis, kuidas nad valmis saavad ennast ja kes teeb mida ja kellel on kõht keerab ja kes on vetsus ja kellel kes sülitab ja mis iganes, et sellel oli mingisugune maagia minu arust, aga just tuli see teatri vastu, tuli siuke armastus just siis, kui ma ise hakkasin näitlema. Et noorena ma võib-olla ei käinud nii palju teatris, et ma võib-olla armastasin filmi rohkem, aga siis kui hakkasid ise tegema ja ise näitlema, siis nagu kuidagi tekkis see. Aga miks siis kohe Inglismaale mitte Eesti teatrikooli? No, siis tegelikult ma lõpetasin Kaitseväe ja siis oli suve algus ja ma töötasin ettekandjana Tallinnas ja siis mul tekkis lihtsalt tuli meelde, et kunagi keegi käis gümnaasiumis rääkimas, et on võimalik õppida välismaal. Ja siis ma mõtlesin, et hea küll, äkki ma siis proovin, et praegu äkki saab, et ma suhtlen ja vaatan, mis saab. Ja siis läks umbes sükene 6 aega või midagi sellist. Ja siis ma sain kooli sisse ja siis ma väga ei saanud enam valida, et kas mitte või minna või mitte. Siis ei jäänud mõtlemiseks aega. Ja minu jaoks oli ka väga huvitav, sest meil see valik toimus niimoodi, et me lugesime tekste, me ei teadnud, kes seal taga on.
ja kui me siis Heidi käest sain teada, kes ja millega tegeleb, siis mul jooksis natuke, mõtlesin, huvitav, miks ta sinna läks, et siis kui me Maxiga hakkasime tööd tegema, siis ma sain kõike seda kuulda ja see oli minu arust väga huvitav, sest see on tõesti see filmi pool on ka olemas, et nii, aga kuidas sulle siis nüüd üldse, kui sa nüüd käisid ka proovis, eks ole, sa ütlesid pärast proovi, et sul endal on nagu igast fraasist või sul on sellest dialoogist natukene oma ettekujutus juba, et kuidas siis täna õhtul mulje jäi, et? Ei, täna oli väga hästi minu arust. Parem kui proovis. Jaa, parem proovis. Ei, aga tegelikult see pigem on nagu asi on selles, et kui sa oled ise kirjutanud ja ise sa tead täpselt, mis energiaga keegi mingit kohta nagu räägib või rääkima peaks, millised need karakterid on su peas, kõik see, siis sa nagu oled täiesti suhteliselt kindlaks teinud, et millised nad peavad olema ja siis sa mõtled, et okei, et need näitlejad, kes nüüd neid mängivad, et need peavad täpselt minu sinna visiooni mahtuma, et muidu ei ole hea. Aga tegelikult nähes on ju näitlejaid töötamas ja kes toovad täiesti oma mingisuguse maitse igasse rolli ja toovad asju, mida sa ei oleks isegi arvanud, et oleks hea või teevad midagi paremaks, siis on nagu ainult hea. Et see pigem ei ole, see pigem lihtsalt see, et mul ei ole kunagi ette loetud minu teksti niimoodi, et see on pigem sellest. Jah, me lugesime ka kevadel esimest korda, siis see oli hoopis teine mulje kui praegu, et sa tajud juba, me oleme ka seda teksti Max on mitmeid kordi nagu ümber vorminud ja konkreetsemaks teinud, et ta täna oli täiesti selline kompaktne lugu. Et alguses oli ta lausa 2 vaatuses vist, kui ma tõesti mäletan. Et eks see kindlasti natukene alati tekitab mingisuguseid, kuidas see hakkab orgaaniliselt kõlama, et selle programmi mõttega minu arust on kõige parem, et näitekirjanik ise kuuleb selle ära. Et mis asi töötab, mis ei tööta, et sul praegu nagu juba need arusaamad on, sul juba proovis sa mingeid asju tajusid. Et see on äge, aga kas see meestegelane on kuidagi nagu enda pealt ka või kuidas see on ikkagi see poiss tegelane? Kui sa ei taha, sa ei pea rääkima. See on pigem nagu sellest, et see näidend idee tegelikult algas sellest, et ma kujutasin ette, et kui huvitav oleks see, kui võõras inimene tuleks su kööki ja siis tuleb välja, et ta tegelikult on suhteliselt nagu normaalne või lahe inimene ja siis sa proovid temaga nagu vestelda. Et sellest hakkas see sündima ja kõik asjad, mis on siin üle jäänud ja tuleb alkoholist juttu ja mis iganes suhetest, et see pigem on tulnud minu ja mu sõprade vahelistest suhtlustest. Et nagu me oleme suhelnud ja siis see on kuidagi jäänud, ma ei tea, alateadvusesse või mis iganes. Või siis ma olen lihtsalt suhelnud sõpradega nagu lisaks ja siis need on läinud nagu teemaks ja see kuidagi niimoodi kulmineerus üheks selliseks. Et on palju erinevaid inimesi on tegelikult selles asjakis koos. Ei, see on väga huvitav, sellepärast, et ta oli väga äratuntav, nagu ta on põlvkonna kaupa on jah, selliseid, nagu ta on muutunud üheks koondkujuks, mis mulle ka jäi silma esimene kord juba, et nad olid 2 noort, kes olid eneseotsingu teel ja ma sain sellest loost väga hästi aru erinevalt paljudest teistest, mida ma lugesin. Nii, aga ei tea tõsiselt ka on, kui te saite ka ju aru, mis toimus ja mis nendega juhtus, et minu arust siin oli ühe hea näidendi lugu, selline alus ongi see, et ma saan aru, mis seal on, sest lugesin ühe tõlgitud näidendi võistluse loo, mis oli eesti keelest eesti keelde uuesti kohandatud ja sain ka lõpuks aru. Sellest arusaamisega mul läks kõvasti rohkem aeg. Nii. Aga siis sa kirjutad ka praegu uut näidendit, et millest see näidendit räägib? See on natuke siuke pöörasem. See oli väga nagu, see näidend oli väga, ma ei tea, nagu ma võtsin meelega väga lihtsa teema või ma nagu kirjutasin sellest, mida ma tean. Nagu inimesed on noored, nad suhtlevad oma vahel, köök,
alkohol nagu äkki oskan kirjutada. Aga nüüd see teine näidend on siis enesearengu treeneritest ja armastuskuuludest. Et ma olen lihtsalt tähele pannud, et need on kuidagi väga palju tekkinud. Ja keegi ei ole väga nagu, nende ei ole nalja teinud. Või nagu kritiseerinud või lihtsalt teinud mingisugust tükki nendest, et mind väga huvitab see teema ja ma tahan teha midagi lahedat. Et see teine näidend võib tulla, mul praegu ideena on ta sükene natuke interaktiivne, võib-olla süke kaasaegsem, et võib-olla mingi foorumteatri võtmes, aga eks ole näha, et see on praegu idee. Ja, siiamaani oli väga huvitav, et saatis mulle ka lugeda seda algust, et seal on tõesti selles suhtes, et keegi ei ole neid veel huumoriprisma läbi nii tugevalt vaadanud, seda tõsiselt teha. Et see oli nagu väga hea vaatenud. Nii, siis kas sa oled ka proovinud proosat või luulet kirjutada, et või oligi siis näidend kohe esimene kord? Ei, ma kirjutasin luulet ka, siis kui ma olin gümnaasiumis ja süda oli hästi murtud. See moto on siis ka sealt pärit või? See on peale seda, see oli siis, kui mul tuli täitsa luulekogu välja, aga see on pikk lugu, aga see on nagu peale seda, et see oli siis, kui ma võib-olla hakkasin paremini kirjutada. Tohin segada vahele, päris sugulasena. Ega keegi sind ei pea. Alati võib küsida. Selge. Neid huvitavad ka, tähendab kõigepealt Erik Kriiger tervitab. Ja teine asi, mis minu jaoks oli tähelepanu väärne. Tegeles pikalt sellega, et ta tegi mootorratta loa, tõstis mootorratta mitte odava ja müüs selle maha selleks, et välja anda luulekogu. That's it. Minu jaoks pani see asjad. See näitab, mis on prioriteedid. Tõsi ka. Ma kahtlustan küll. Jussis oli luulekogu tol hetkel tähtsam kui mootorratas. Siia maani. Seda on hea kuulda, seda lugu ma ei teadnud. Aga ma igaks üks loen selle moto, sest ega te alguses ei kuulanud väga. Et mind nagu lugedes paelus esimene hetk kohe, ma mõtlesin, et nii siit, kas tuleb midagi sellist, millest ma ei saa midagi aru või siis vastupidi ongi selline, nagu see moto on. Et opereeri minu südant ja sa leiad roosa taeva ja õunapuud. Mu parem koda lõhnab nagu Pariisi tänavad ja vasak lõhnab kui Eedeni väravad. Lõika süda lahti ja kõik kõige tähtsamad asjad, mis said vihma all öeldud, tulevad välja. Ja enne kui sa tagasi kokku õmbled, siis peida tükike ennast sinna, et ta kiiremini paraneks. Et ta on täiesti selline valmis luuletus. Ma olin kindel, et see on kuskilt võetud kellegi tsitaat, aga seda suurem oli mu rõõm, kui selgus, et tegemist on tema enda loominguga. Nii, kuidas sulle endale nüüd siis tundub, et kui nüüd kokkuvõtvalt enne, kui me pöördume lähisugulaste ja küsimuste juurde, et kuidas sulle endale tundub, kas sa said mingit kasu ka sellest mentorprogrammist? Kindlasti sain. Aga millist? No, esiteks ma ei tea, ma üldse ei teadnud, et ma nagu jõuan nii kaugele sellega, et siis kui tulid need tulemused välja, siis mul ei olnud õrna aimugi, et ma vaatasin oktoobris, need olid siis täpselt aasta aega tagasi oktoobris, tulid välja esimene koht, jagatud teine koht vist ja siis olid mingid inimesed, kes olid ära mainitud. Ja sealt, seal minu nime ei olnud. Ja siis ma mõtlesin, et hea küll, et ei ole hullu, et äkki saan ikka ise hakkama. Ja siis ma unustasin selle ära ja siis kuskil veebruari alguses helistas mulle Heidi Eesti teatriagentuurist, ütles, et meil on see aasta siis süke mentorprogramm ja et üks lavastaja, dramaturg siis võtaksin oma tiivalle ja siis teeksite koos tööd selle näidendi kallal ja nii edasi. Et minul oli see väga hea võimalus, et lihtsalt arendada iseennast ja luua tutvusi
ja teha koostööd, et Inglismaalt siia tulles nagu mul on tutvusi ei ole väga palju, et siis et see on ainult hea, et mul sükene võimalus on, nii et kindlasti tahaks tänada Eesti Teatriagentuuri ja sind kindlasti minu mentoriteks, et kõik on minu meelest nii lahked olnud ja head, et jah. Aga no ma ei tea, ma küsin sedasi otse, et kas see, mis see kõige praktilisem või mis see annab kõige parema tagasiside autorile endale, et alati me mingitele osadele kirjutame ka näidendivõistlused kommentaare, et kes on nagu kuidagi silma jäänud ja tahavad hädasti saada, siis me Heidi on meie poole pöördunud žürii poole alati, et mina ei olnud seekord žüriis, ma ütlen kohe, et see on täiesti subjektiivne, et Maks sattus niimoodi minuga kokku, et see on puhtalt Maksi enda süü, mina valisin tema teksti järgi. Et aga kas see, ma ise olen mõelnud, et tegelikult kas see ette lugemine või see, kui sa ise kuuled seda teksti, et kas see on see fenomen ikkagi, mis nagu annab või on siin veel mingeid asju, mis selles programmis olnud, et mis aitavad? Jah. Tagasiside kindlasti aitab ja kindlasti, kui näitajad loevad, kuuled, kuidas näitajad loevad ja kui sina oled ise kirjutanud tekste ja oled dramaturg, siis nagu sinuga on väga hea arutleda ja aru saada sellest, sest ma olen vahepeal jama ka, et sellest ühe asja ma mäletan, Silja tuvastas meil ära proovis, et kulge, võt. No jaa, aga selles mõttes, et sinu jama on ikkagi parem. Minu jama, et... Ei ole seda me jõuame pärast. Aga et ma mõtlengi, et kumb pool see parem on, kas see nagu teoreetiline pool, et keegi räägib sinuga sellest oma näidendist või see, et sa praktiliselt kuuled. Kumb sulle tundub parem? See annab siukse nagu mingi taga, enda siukse, kumb sulle näitekirjanikuna parem on? Kui ma tahan aru saada mingist lõigust, et kas see töötab, siis on hea, kui inimesed loevad ette. Aga kui ma tahan aru saada, kas see üldse hea on, siis on teine. Aga ilmselt see praktiline pool on ikkagi see, et sa saad ise näha, kas ta töötab. Mulle endale tundub küll, et me mõliseda võime lõpmatusele, eks ole, rääkida ja analüüsida, aga et minu arust oli ka see, et kui sa selle ühe stseeni siin kirjutasid, kus ta jätab maha, ta oli siukene hoopis teistmoodi vaimukas, et mulle nagu üks mäng on siin, mida lugedes ei jää silma, aga see on see, kui Krist tuleb ja hakkab teesklema Isakile tema ema. Et aga seda ma kujutan teatris kohutavalt hästi ette, et mulle sellised stseenid hästi meeldivad, et sealt saaks tohutult vaimukas stseeni. Aga on teil endal küsimusi kellelgi, et tulite pika maa maha ja kõndisite ja nüüd siis ei saagi küsida, et... Julge küsida. Ei julge või? Minu arvates, aga mis mina ka teatrist tean, küsimus. On see tükk valmis. Liige ta lavale ja tehke ta ära. Jah, ainult näitlejad õpivad pähe ja tegelikult siin on... Sest ta on nii visuaal. Tähendab, võib-olla on asi selles, et ma natuke aitasin maksin tõlkida seda, et mul on nagu vähem suhe sellega, aga minu jaoks on ta visuaalne. No eks see on alati selline, kuidas öelda, et kui me proove hakkaks tegema, siis me teeks seda veel 10 korda ümber. Ma arvan, et isegi Maksi enda arvates teeks. Aga et see visuaal, mis tekib, vaata, kui sa oled nullis, kui sul ei ole mitte midagi, siis ei teki ka visuaali, ei teki ka pilti. Aga kui sul tekib pilt, siis on miski, mis selle tekitab. No aga tal on selline lugu olemas. No mitte ainult, terve seltskond ka. Et siis me saame seda lugu rääkida, kui meil on lugu. Et võt enamasti ongi see asi, et näidendivõistluse töödest, ütleme, tubli kolmandik või pool isegi, kui ma olen väga ülbe, siis on selline, milles ei ole lugu kahjuks ja ma loen ja mõtlen, et kas mina olen loll või see, kes kirjutas ja ma ei jõuagi kuskile välja, kumb neist nüüd oli. Võib-olla nii, aga võib-olla ka no. Aga siin oli mind võlus just see, et ma uskusin neid inimesi, ma uskusin neid tegelasi ja kui te kuulasite, siis te saite ka aru, et nad võivad päriselt olemas olevad inimesed olla. Et minust see ongi ühe näidendi nagu üks hea alus.
Mina küsiks, et uus näidend tuleb kirjutatud praegu eesti või inglise keeles? Eesti keeles. Otsustasid seda pidi, jah? Ja. Ma olen nüüd, ma olen enesekindlam ka nüüd. Mul oli kunagi see, et ma üldse ei olnud enesekindel. Ma kirjutasin midagi eesti keeles, et nüüd ma olen kindlasti, mul on julgus rohkem ja kuna ma teen tööd ka nüüd nagu, ma tahan teha kindlasti kõik näitlemisasju ja mis iganes näitekirjandust kõik ikkagi Eestis, siis ma ikkagi pean eesti keeles kirjutama. Ei pea. Samuel Beckett, kes oli inglise emakeelega, otsustas, et ta hakkab prantsuse keeles kirjutama ja sellega saigi lõpuks Nobeli preemia. Nojah, siis võib veel Nabokoviti eeskujuks tuua, kes kirjutas lausa 3 keeles ja sai ka Nobeli. Sellest kõigest Jaak Allikar. No vast ei tea. Kindlasti saame kunagi teada, kui Max oma töödega temast jõuab. No kes teab? Mina usun küll, et Maxil veel on midagi varuks, et see ei olnud kõik. On veel kellelgi küsimusi? Kas Inglismaal ka mingid tagasimõtted veel sai? Näidendi kohta hästi vähe. Mul oli nagu, ta oli nii algfaasis siis, et ma kirjutasin ta inglise keeles valmis ja siis ma saatsin ta, vahepeal mul olid kursakaaslased, kelle käest ma küsisin. Aga ma sain siukest väga, see oli väga lühike siuke tagasiside, et nad ei olnud midagi palju ja ma ühele õppejõule saatsin ka ja tal oli jube kiiresti kunagi lugedes, kui ta lõpuks luges selle 20 minutiga läbi ja siis ütles, et seal võib midagi parandada ja seal, aga nagu väga midagi head ei saanud. Et see kirjutamisega natuke oli nagu raskem, et seal ei saanud väga tagasisidet. Et jah. Veel kellelgi midagi? Te saate pärast ka, ega me ei pane teda kuskile raudkappi lukku. Hoiame ainult siin. Et kui nii avalikult midagi ei ole, siis ma tahan nii enda poolt kui ka Rakvere teatri poolt Maxi tänada. Aga ma ütlen ka teile, et ega siis näidendi kirjutamine ei ole mingi patt ega selle eest ei panda kedagi vangi. See on täiesti legaalne tegevus, seda tohib teha päriselt ja näidendi võistlusele alati tasub tööd saata, sest mitte keegi ei tea, kus see võib. Aga aitäh!